Nadakop na kan otoridad ang 24 anyos na lalaki na sospek sa pang-hold up dangan pambabadilgadan sa sarong delivery rider sa syudad nin Iriga. Sigun sa Iriga PNP, sa Baaw, Camarines Sur na nadakop ang sospek sa manhunt operation kan pinagsarong pwersa kan PNP Iriga, Buhi, Baaw asin Nabwa. Katuwang ang Regional Special Operations Group asin Camarines Sur Police Mobile Force Company. Dahil sa matibay na ugnayan ng kapulisan at pamayanan sa ilalim ng Kasingbayanan program ng PNP Iriga, agad na nakipagtulungan ang publiko at kaagad na tukoy ang kinaroroonan ng sospek at nahuli ito noong December 24, 2022 sa Barangay Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Base sa impormasyon, hapon kan Disyembre 23, nangyari ang pang-hold up asin pambabadil sa sarong karinderya sakop kan Barangay Santiago kan Iriga. Pagkatapos kan pangyayari, tulos na nakadulag ang sospek, daraan badil na ginamit sa krimen asin slingbag kan biktima. Mantang tulos naman na binawian in buhay ang biktimang binisto na si Jerich Acebes Bayos na residente kan Bula, Camarines Sur. Paalala lang po sa publiko, mag-ingat po tayo, lalo na po ngayong Kapaskuhan, kasi hindi po natin alam kung may mga naglipa na po ng mga ganitong klase ng mga tao, so mag-ingat na lang po tayo. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan PNP Iriga ang sospek asinahampang sa kasong robbery with homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.